Situmorang Sipitu Ama. Dison ma hamu raja nami. Situmorang Sipitu Ama. Dison ma hamu. Dua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Hona ma donganku gabe, dongan mengkel, dongan susa. Unang be hita marsirang saleleng di tano on. Haholongi ma ahu songon ahu mangkaholongihon ale hasudungan. Ai nunga hutodo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Haholongi ma ahu songon ahu mangkaholongihon. Di bagasan sadari on, i ma di naung manjalo pamasumasuon anakkonnami na naung gabe helamuna dohot borumuna na naung gabe parumaennami. Dison huboan hami do tudutudu ni sipanganon. Ndang na mangkolit hami rajanami. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami, las ma rohamuna. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua: Bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hamu na manjalo, lam tu gandana ma di hami na mangalean. Sidok boti ma hami. Di hamu raja ni parboruonnami, Raja Silaban. Di ari na uli, ari na denggan apala tingki on, nunga tutu marlas ni roha hita naung manjalo pasupasu pardongansaripeon anakmuna gabe helanami, borunami gabe parumaenmuna. Mauliate ma di Tuhanta, anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut gabe keluarga na marbahagia nasida, keluarga sitiruon di masyarakat jala diberkati Tuhan. Dison amangboru, namboru, huboan hami do dengke sitiotio. Asa tio ma antong parsaulian, tio pansamotan dapotanmuna tu joloan ni ari on hamu pamoruonnami Raja Silaban. Jala dengke mudurdur ma on, asa mus rap sauduran ma hamu tu joloan ni ari on, rap songon i nang hami hulahulamuna, asa satahi saoloan ma hita ditumpak asi dohot holong ni Amanta na martua Debata tu ari angka na mangihut. Asa saut ma antong songon pandok ni natuatua: Tintin ma na tinopa, golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia pe na hupasahat hami apala tingki on, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna di hamu pamoruon. Boti ma. Marsijalangan ma hamu. Andorang so marsipanganon hita, jumolo ma hita martangiang. Ale Jahowa parasi roha na sumurung, mandok mauliate do hami tu adopanmu ale Tuhan. Dipangkilalahon rohanami do hahipason na dipasahatmu tu hami. Boi hami tolhas tu bagas gedung on, i ma ale Tuhan, ndang ala ni gogonami. Marlas ni roha do hami ale Tuhan, di na mamboan anakkonnami tu bagas joromi, di na manjalo pamasumasuon naeng mamungka pardongansaripeon nasida sian naposom. Mauliate ma antong di Ho ale Tuhan, mardalan do dohot denggan. I sude ala ni pasupasum do di hami na marhula boru, boi tupa ulaon i dohot denggan. Pinatupa ni hasuhuton na sian hamoraonmi, andorang so hupahan hami ale Tuhan, jumolo jama ma on, pasupasuhon ma on sipanganon siinumon on, asa gabe mangkorhon gogo na imbaru, hasangapon ma nang di Ho. Ulahannami do annongan, i ma na pasauthon angka raja parhatanami, na hombar tu adat na pinungka ni sijolojolo tubu na so mansalai di adopanmu. Di siala ni i ale Tuhan, marsihohot ma Ho di na mamulai ulaonnami on sahat tu na mangujungi. Alai mangido ma hami tu Ho ale Tuhan, pardosa na godang do hami, badia do anggo Ho. Ala ni i, jumolo sesa dosa pangalaosionnami i, asa talup hami na gabe habaoran ni pasupasum. Jalo ma tangiang elekelek pangidoannami, na husombahon hami, holan marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop sipalua hami. Mauliate ma di Ho. Amen. Sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Sian Buku Ende Katolik nomor 592. Amang pardenggan basa, sai tatap hami on. Amang pardenggan basa, sai tatap hami on. Amang pardenggan basa, sai tatap hami on. Tangihon ma luhutna pangidoan on. Tangihon ma luhutna pangidoan on. Pasupasu hami on, pasupasu hami on, pasupasu hami on. Pasupasu hami on, pasupasu hami on, pasupasu hami on. Tapasada rohanta, martamiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Amen. Mauliate, mauliate, mauliate ma hupasahat rohanami tu adopanmu, Amang na basa. Hupangkilalahon hami do asi dohot holong ni rohami di hami na pungu dison. Tarlumobi ma ale Tuhan, di anak ni huriami, Aldo, Julius, Silaban, dohot Yanti, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joromi marhitehite naposom. Antong Tuhan, tu tanganmu ma pasahatonnami parsaripeon ni nasida, asa Ho ma Tuhan na mangaramoti di ganup ari. Tuhan, tongkin nari uduton ni paranak dohot parboru ma paradaton, i ma na so maralo tu lomo ni roham, na pinungka ni ompunami sijolojolo tubu, na manjalo dohot na mangalehon adat. Antong, tu Ho ma Tuhan pasahatonnami parpunguannami on. Tarlumobi ma Tuhan, di raja parhata ni paranak dohot parboru. Rajai ma Tuhan roha pingkiran ateate nasida, asa boi Tuhan diulahon nasida ulaon on di bagasan sonang so hariboriboan nasida, hamuliaon, hasangapon di Ho ale Tuhan. On ma Tuhan, tangiangnami, na hupangido hami tu adopanMu, Jesus Kristus, Sipalua hami, saonnari dohot di saleleng ni lelengna. Amen. Di bagasan goar ni Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Amen. Pasahat hami ma partingkian muse tu amanta protokol. Ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Siapa sih? Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya ama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati, tanda cinta suciku ini. Yeay! I do, mada. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya ama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Tangerang. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, Tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati, tanda cinta suciku ini. Sai selamat ma sinegerneger i, agen ni sibualbual i. Dung siantar tu sipirok padang panjang pardengkon. Sai selamat ma sinegerneger i. Sai selamat ma sinegerneger i, agen ni sibualbual i. Dung siantar tu sipirok padang panjang pardengkon. Sai selamat ma sinegerneger i. Motor Batang Gading, supirna tuatua, laho tu Sibolga, mamolus Batu Lobang, sahat ma disi minum tuak tolu ponting, huida boru Tobing, rohangki humosikosik, bololo hihi haha, bololo haha, pauba rohami, o halak hita. Dung siantar tu sipirok padang panjang pardengkon, sai selamat ma sinegerneger i. Sai selamat ma sinegerneger i, agen ni sibualbual i. Dung siantar tu sipirok padang panjang pardengkon, sai selamat ma sinegerneger i. Ro motor Silangit, supirna dolidoli, laho tu Tarutung, mamolus Aek Rangat, sahat ma disi minum tuak ma sabotol, huida boru Silaban, rohangki humosikosik, bololo hihi haha, bololo haha, pauba rohami, o halak hita. Sai selamat ma sinegerneger i, agen ni sibualbual i. Dung siantar tu sipirok padang panjang pardengkon, sai selamat ma sinegerneger i. Parnasehat di sadari on, i ma na marhasohotan ianakhonta, si Aldo na mangalap boru Silaban. Dison hami las rohamuna, las rohanami. Hami dongan hamuna. I ma na adong di motik dohot gitarra. Sisada. Jadi mamasumasu ma Tuhanta Lae Laban dohot Inang boru Purba. Sahat tu saur matua hamuna annon. Di anaknami. Sada pe lae. Mauliate, kebetulan hulahula i manaron mik. Di pengantin si Aldo dohot parboruonnami boru Simbolon. Hari ini kalian sudah dapat ijazah. Kalau sekolah, belajar dulu baru dapat ijazah. Kalau berumah tangga, dapat ijazah dulu baru belajar seumur hidup kita di dalam rumah tangga. Kami berdua dari parsaoraan kita, supaya kalian seiring, seia, sekata ke depan. Jangan lupa andalkan Tuhan di dalam hidup rumah tangga kalian. Jadi naeng ro ma hami pasahathon siluanami, tanda na mardongan sahuta hita. Jadi las ma rohamuna, so sadia pe naeng pe hami dongan sahutamuna dohot punguanta, Tuhan ma mamasumasu. Tu hamu parmusik nami. Gabe ma. Ida. dohot ompu ni si Tasia boru. Dison hami dongan sahutamuna, rim ni tahi Sukamaju. Mauliate ma lae di gokhon dohot joujoumuna. Molo tung pe songon on torop ni dongan sahutamuna, maklum do hami lae dohot halak ito di saluhutna nuaeng ala ni kondisi ni gedong. Jadi las ma roha ni lae, mauliate lae. Olo hamu mangulahon na mangamai dongan boru ni dongan tubumu sian bona pasogit. Halojaon do lae on. Jala godang do na mangamai dohot hasuhuton bolon gabe pasoal di kemudian hari, ala na so ketemu angka pemikiran. Mudah-mudahan ndang songon i lae da, apalagi na pamuli boru on, na sian bona pasogit nga godang pengalaman. Jadi sehat-sehat ma lae dohot halak ito ate. Nah, untuk pengantin, selamat berbahagia. Nidurung ma haruting, pinamasuk tu hirang-hirang. Molo adong sahalak sian hamu na marriting, so tung adong na mandok sirang. Ingat orang tua yang mangamai di Palembang ini, Amang Simbolon, boru Simanjuntak, ya. Jangan lupa itu. Ro do au sian luat na dao i, laho mandapothon ho, o ito na uli lagu, uda na pola susup do i, pola pampat pe hubolus do i, uda na pola susup do i, pola pampat pe hubolus do i. Unangkon pulut di arta sianak, unangkon pulut di rupa sianak, ai arta na sinari do i, ai rupa sisatongkin do i, ai arta na sinari do i, ai rupa sisatongkin do i. Beha roham di au, ai na manungkun ma au tu ho. Hapogosonki, ai hupaboa do tu ho. Beha roham di au, alus au. Unangkon pulut di arta sianak, unangkon pulut di rupa sianak, ai arta na sinari do i, ai rupa sisatongkin do i, ai arta na sinari do i, ai rupa sisatongkin do i. Unangkon pulut di arta sianak, unangkon pulut di rupa sianak, ai arta na sinari do i. Ito, Ompu Atalia, las rohanami di gokhon dohot joujoumuna. Dison ro do donganta sahuria sian GKPS Palembang, na dohot do hami marlas ni roha di na manjalo pasupasu partongajabuan niomba nasiam si Aldo pakon Yanti boru Simbolon. Tarima kasih hubahen Tuhanta, malas ma uhur nasiam. Jadi rohanami annon marhasoman tonggo, sai ganjang ma umur nasiam ate lae Silaban, songon i nang i ho Boto, Adong ma iboan nasiam, Aldo pakon Yanti, manjalo pasupasu partongajabuan. Lam huganjangna ma umur nasiam, lam husehatna ma ho, ate lae. Tuhan mamasumasu nasiam. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho lae, dohot ho ito, pairingiring patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Kepada Aldo dan Yanti, kami ucapkan selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia. Tuhan selalu memberkati kalian, dikaruniai anak laki-laki dan anak perempuan. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, tubu malata, tubu singkoru, i Dolok Purbatua, sai tubuan anak tubuan boru ma hamuna ate, donganmuna ma saur matua. Songon i ma hata nami di hamu, amang Bargosi. Alana sian Simalungun tu hami na ro on. Asa baen damang ma jo lagu Sitalasari. Gabe amang, gabe. Sangkot Maruna Sitalasari boto bani bulan tano na hinan boto jagi ama unduk koma. Tarsunggulun adat na hinan boto gendo ulak lupa nami. Sitalasari tambar ni sihol boto bani bulan tano na hinan boto gendo ulak lupa nami. Bona ni tortor do dingkon hita boto rap ma hita manortor da. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Ia ro rap bintang lado bokot hulama. Ia torang pe bintang lado bokot hulama. Sai do huparnalang. Di keluarga baru kalian, apa pun yang telah kalian rencanakan, Tuhanlah yang campur tangan. Jadi, na laho pasahathon tumpak nami ma hami tu ibotonami, namborunami, di hamu parmusiknami. Baen hamu ma jo goyang itik. Goyang itik. Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapa inang, anggi naposo, pasada hita ma uhurta, pasada hita ma riata. Kita bergoyang, raponpon ibot gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang adong be hita marporsir ni uhur, rap ma hita marhepi-hepi haga, padao hita suntuk ni pikiranta, tadingkon hita unduk ni pikiranta. Kita bergoyang, raponpon ibot gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, bergoyang sampai martibus, tangan di atas, bergoyang. Holi lang mamaritik-itik, itik-itik, itik-itik, awas si Gotik. Holi lang mamaritik-itik, itik-itik, itik-itik. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a. Ayo. Daga, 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 daga. Ulang adong be hita marporsir ni uhur, rap ma hita marhepi-hepi haga, padao hita suntuk ni pikiranta, tadingkon hita unduk ni pikiranta. Kita bergoyang, raponpon ibot gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a. Ea, ea, eo, ea, eo, a, a. Pinggul digoyang-goyang sambil bergoyang, tangan di atas, bergoyang sampai martibus, tangan di atas, horas. Semoga cepat dapat momongan. Dan permintaan punguan langsung masuklah ke grup Silaban ya. Jadi apapun yang masa di grup Silaban, duka dan suka, biar tahu ya. Jadi ke depan cepatlah dapat momongan, sukses dalam keluarga baru ya. Jadi Tuhanta ma na mamasu-masu. Jadi ala adong do kewajiban di punguan, pasahat hami ma tu hamuna keluarga Ompu Atalia. Tuhan ma na memberkati sude angka keluargamuna ate. Jadi naeng pasahathon sian punguan ma hami parmusiknami. Pangidoan ni angka dongan, pir ma tondimi ninna. Ye. Pir ma tondi laho mandalani dalan i, sai donganan ni Tuhan i do ho di pardalananmi. Jala marsihohot ma roham maniop hata i, na so pasombuonna ho songon tu si Josua i. Unang meres pasingki sian pamatanmu, sai pikiri arian borngin i, sai radosi patupa ho partulomo na i, asa maruntuk ho marmurian di nasa langkami dohot ngolumi. Sai pir ma tondi molo maol pe dalanmi, borat pe siporsanonmi, unang mabiar ho disi. Unang olo ho manimpil tu siamun nang hapirang saleleng ngolumi. Pahatahon tongtong gogo ni Tuhan Debata, ai do na sintong na rumingkot di nasa langkami dohot ngolumi. Sai pir ma tondi mamolus parungkilon i, nang dohot parsorionmi, unang mabiar ho disi, unang mabiar ho disi, unang mabiar ho disi. Di hamu raja ni amangborunami, Raja Silaban. Dison amangboru nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hundulanna. Anggiat ma tong amangboru di ulaonta di sadari on, mamasumasu ma Amanta na martua Debata tu hita saluhutna na marhulahula boru. Ima tutu. Jala dison dibaen hamu do na marisihon boras tur, boras sipir ni tondi. Sai anggiat ma tong tu joloan ni ari on torop maribur ma pinomparmuna, matangkang manjuara. Ima tutu. Asa dapot ma songon nidohon natuatua: Pir pongki bagul bahul pansalongan. Asa pir ma tong tondimuna raja ni amangboru, lujuluju ma nang angka pansalongan. Ima tutu. Jala dison dibaen hamu do na marisihon napuran sirata ulu, demban tiar ma tong digoari, asa tiar ma tong parhorasan panggabean tu joloan on dapotonta, tarlumobi ma di hamuna raja ni amangborunami ditumpak Amanta na martua Debata. Ima tutu. Asa demban ma inna sian Dairi na niatup ni boru Toba. Di bibir do daina, di tolonan do anggo ia tabona. Napuran tano-tano ma inna rangging marsiranggongan. Tung badanta pe amangboru na padao-dao. Alai anggo tondinta hot do ia tongtong marsigomgoman. Ima tutu. Jala dison dibaen hamu do na marisihon tanggo-tanggo na bolon. Sinur na pinahanmuna gabe na niulamuna ditumpak Amanta na martua Debata. Ima tutu. Jala dison dibaen hamu do na marisihon ringgit na marmata na nitopa ni pamarenta, sipalas roha ni amanta raja suang songon i nang inanta soripada. Asa dapot ma amangboru songon na nidok ni natua-tua, nipatikkon hujur ma inna tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu amangboru mangalangka mijur, tusi ma tong dapot angka parsaulian. Ima tutu. Amangboru, nangkaning nunga dipasahat hamu jala nunga dihatahon hami, i ma taringot pinggan panungkunan. Pasahatonnami ma paulahonnami tu hamu amangboru. Didok natua-tua, gondang sabangunan na niuluhon ni amang pargonsi. Nunga dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan. Songon i pangidoannami ma tu hamuna na gabe pinggan pangalusi. Asa sisada hata ma hamu amangboru. Dison adong do hupasahat hami dua, alai na gabe sada ma sipangalusi di hamu di sisesungkunnami. Mauliate ma, on pe di hamu borunami, pasahat hamu ma pinggan pangalusi on tu nasida. Jadi santabi amangboru, lupa au hasahatan ni panggabean on. Ate da amangboru da. Jadi di hita na mardongan tubu. Dison nunga tajalo pinggan panungkunan sian raja ni amangborunta Siraban. Jadi asa gabe saluhutna, nion hupasahat ma jo sada tu hita na mardongan tubu, sibolon parna, hamu ma annon na marsiaturan ate. Pasahat ma annon dohot tu sude dohot angka paradaton. Panggohi ni sinamot, baen damang ma musik na hombar tusi. Purba Tonga Simamora, baen hamu ma amang musik na hombar tusi. Purba Toga Simamora. Gabe ma. Di ari na uli, di ari na denggan apala tingki on, tangkas nunga tutu taboto, ia beremuna nunga gabe helanami. Di siala ni i do di hamu haha ni parhundulnami Purba Toga Simamora, nunga hujalo hami sinamot ni borunta. Jala tingki on ma tutu pasahatonnami tu hamu sebagian manang hupaihut hami do jambarmuna, i ma songon jambar tintin marangkup songon tulang ni helanami. Jadi on pe tingki on marpangidoan hami tu hamuna, otik so sadia pe na boi tarpatupa hami songon jambarmuna, jambar tintin marangkup, las ma rohamuna jala di hamu haha ni parhundulnami Purba Toga Simamora. Asa saut ma tong songon na tua-tua, bagot na marhalto pe na niagatan di robean. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami songon tintin marangkup di hamu jambarmuna haha ni parhundulnami Purba Toga Simamora. Jala las ma rohamuna manjalosa. Songon i ma sahat ni hatanami tu hamuna. Boti ma. Raja i Simbolon, sian sinamot na nijalomu tutu dipasahat hamu do tu hami sebahagian songon jambar tintin marangkup. Di ho boru dohot di berenami, songon na nidok ni situatua do on, hot pe jabu i hot marbulang-bulang. Sian dia pe bere i, boru aha pe na nialap ni bere i, tong ma boru ni tulang. Ima tutu. Jadi di ho boru, boru Simbolon, molo di bagasnami, di bagas ni Purba Toga Simamora, boru Purba ma ho ate. I do adatta, adat Batak ate. Jadi sai anggiat ma dipasupasu Tuhan hamu, tibu dipasahat angka na sinangkap ni rohanta. Jadi di hamu anggi parhundulnami Simbolon, mulai sadari on sisada boru ma hita di ulaonta di sadari on. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di pudi, molo hami di pudi, hamu ma di jolo. Songon i ma hulala. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tamba hamu amang, ndang pola. Terima kasih ma banta ganupan Purba na adong ijon. Alani rup do hita songon nangkin manjalohon songon ni tuhor ni borunta, ai ma boru Simbolon na das banta sadari on. Jadi banta ganupan Purba, di bagas on hutambai do hatangku tene, khusus buat Aldo dohot borunami. Kalau kami bilang dari kampung sana, sebelum kami manjalohon, kami tetap bertanya buat boru Simbolon. Pertanyaan kami apa? Siapnya boru Simbolon jadi boru Purba di jabu kami Purba? Terima kasih lah mungkin. Kami senang hati dalam hari ini, sangat berbahagia. Bapakmu, terlebih Purba semuanya. Dalam hari ini, kamu telah kami sahkan bahwa kamu boru Simbolon, kalau di rumah kami Purba, kamu tetap boru Purba. Jadi harapan kami buat si boru Purba, apa pun nanti pekerjaan kami, terlebih yang ada di Palembang ini, itu harus kamu laksanakan. Rajinlah kamu ke rumah kami daripada ke rumah Simbolon, adik kami. Naeng pe songon i ate, Abang. Las pe songon i pandokkon hami Purba, kan las ro do hamuna. Jadi di uhur nami, Abang, marga Simbolon, molo di ulaon annon haduan di bagas jabu nami, sai hami ma parjolo. Jadi molo adong ulaon di jabuna, dohot ma hami sian belakangmuna. Harapan kami ke depan buat kamu, ajaklah boru kami ke rumah kami. Terlebih di Palembang ini banyak Purba di sini. Aku tulangmu sangat bahagia. Tirulah jejak bapakmu. Kalau tulang jauh di Sarang Padang sana di Simalungun, mungkin kalau ada pesta kecil, kami mungkin tak sempat sampai ke sini. Tapi harapan kami, walaupun tulang nanti nggak sempat ke sini sama mami, harapan kami, atas kedatangan semua tontong hulahula yang ada Purba sini, itu adalah kami. Itulah harapan kami. Selamat untuk menempuh hidup baru. Adong dope sahatuon, Mama, Inang. Mauliate ma, tarsombang. Naeng borhat ma hami parmusik nami naeng manjalang haha parhundul nami. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga udu be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang ni pangolion, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna, na liat na lolo. Bulung na martangkup, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni udulan, baen panjaburan ni rere, sayur do i boru ni tulang. Hamuna lae dohot ito. Di bagasan tingki on mauliate ma di Tuhan. Marhite di ulaonta sadari on ito dohot lae, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon, anakmuna na gabe helanami, borunami gabe parumaenmu. Dison huboan hami do lae ulos pansamot. Asa anggiat sian on martanda lam samot ma partondonganta. Jala pangidoan tu Amanta na martua Debata, asa anggiat marhite ulaonta sadari on lam tu sehatna hamu lae. Songon i nang ito. Las ma rohamu marhite ulaonta on dibahen i hinorhon ni ianakhonta na manjalo pasu pardongansaripeon di bagasan on. Jadi on pe lae, tu songon on pe ulos on, unang bereng hamu nilai ni ulos on. Holan on pangidoan tu Amanta na martua Debata, anggiat lam tu sehatna pangkilalaanmuna di laengku, songon i nang di halak ito. Ganjang ulos on tutu, sai anggiat ma ganjang barita gabe tu pudian ni ari on, lam tu toropna ma angka pinomparmu marhite di angka naung manjalo pardongansaripeon di anakhonta i. Songon hata ni natuatua ma lae dohononku tu hamu dohot ito. Asa andor halungka ma togutogu ni horbo, andor hartiti togutogu ni lombu. Nangnang ma hamu laengku dohot ibotongku matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma hata sidohononku tu hamu lae. Mauliate. Naeng pasahathon ulos pansamot ma hami amang, baen hamu ma musik na hombar tusi. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapan, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Ye! Lanjut ma muse, amangboru. Pasahat hamu ma. Hamu angka bapana na manison annon mamparahon borunta dohot helanta. Ate, pos do rohangku di hamu na dua. Tarlumobi ho boru. Da. Sipangintubu do ahu anggo painundun par Palembang. On ma angka bapa dohot angka oma di Palembang on. Malo ho boru mambuat roha ni angka bapakmon. Di Palembang on nama bapam. Di Palembang on nama inongmu. Na di Palembang on nama angka namborum. Molo adong dia-dia, ndang gabe tu hami ho ro da. Ingkon di Palembang on do inang. Molo adong ulaon ni angka Simbolon dison dongan tubungku na pangolihon anak, na pamuli boru, ingkon ro ho mangadopi. Da boru. Ndang holan tu borungku dohot helangku. Burju helak borungku mambuat roha ni bapana. Ingkon umburju dope hamu amang hela. Saonari hela na uju i, sai nantulang do didok hamu tu ahu. Hape nga sahat gabe helangku, las situtu rohangku. Ingkon masiolo-oloan do da, rap tu dolok rap tu toruan. Molo hami amang hela, dao hian do hutanami. Alai adong do na jena simatuamu dison, pangalualuanmu. Atik boha jungkat borungkon, pintor paboa hamu tu simatuam na i Palembang on. Da amang hela da, pos do rohangku. Kalau rumah tangga harus ada keributan, tapi jadi sukses. Ia amang ia, i ma jo sidohononku, ai sambung bapana. Jadi, ho Yanti boru hasian. Udah jauh Palembang ke Siborongborong, tiga provinsi. Sipangidoanku tu ho boru, asa tanda ho boru ni bapa dohot boru ni oma, ndang boru ni raja, daong. On hubege simatuam, i ma ito. Baen ma ho ito boru na gabe boru ni simatuam. Ndang parumaen na boru ni simatuam ho. Mangido ahu tu ho ito da, unang paila. Tarlumobi ingkon angka bapam. Songon na nidok ni oma nangkin, hami sipangintubu do. Godang do so bapa sipainundun da. Jala anggo ma on simatuam on hira gantinami, orang tuam na di Siborongborong. Songon i nang simatuam doli, simatuam boru da. Itu sama kami orang tua. Sama anak kami kalian yang berdua. Pos do rohangku ito da boru, unang paila. Tarlumobi angka bapam dison. Di angka bapakku, na hami na marhahamaranggi. Baen ma ho inang na gabe rumah tangga sitiruon. Rumah tangga na ra mangihut dohot sipaihuton. Pos do rohangku di ho isi, unang paila hami natuatuam. Begitu juga sama hela. Selama ini berapa waktu datang kali ke Siborongborong, panggil tulang, sekarang nggak bisa lagi. Ya, Mang, ya? Ini mertua sekarang, mulai hari ini. Amang, amang, mertua. Simatua itu nah. Ya, Mang, ya. Cuma permintaan saya kepada kalian berdua, satu hati, satu jiwa, satu perasaan. Ya. Kalau rumah tangga ini harus saling menghargai, saling mencintai. Itu yang paling utama. Biar akur rumah tangga itu. Sai mamasumasu ma Tuhan di hamu, hela anak helangku, hela nami dohot boru nami. Dibaen i ro hami son, on ma ulos hela. Asa boan hamu songon tungganmuna on. Ahu nga huula dison, tarlumobi di dongan tubumu. Songon secara simbol manang parhitean do tu Tuhan i, songon hata ni natuatua, asa tubu laklak tubu singkoru ma hamu, hela dohot boru, tu joloan on di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu hela boru, tubuan boru, donganmuna ma sahat tu saur matua. Asa pinartikkon ma hujur tu tapian. Tu dia hamu na dua mangalangka, sai tu dia dapotan parsaulian. Emma tutu. Hupasahat hami ulos hela on, sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean tu Tigaras. Hupasahat hami ulos on annon tu hamu na dua. Sai sahat ma hamu leleng mangolu, jala horas sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Padamang ma nombar tusi. So ma ho siangkap poso, hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Nunga dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Tubu oklak, tubu singkoru, tubu anak-anak, hamu tubu boru. Las ni roha do da inang. Mansai ganjang hian pardalananku mangadopi parbulion borungku hasian. Pitu hamu borungku boru. Nga dua be na sohot. Lima nai ma. Sai boto hamu amang Silaban. Sada ma Pasaribu helangku. Silaban ma sada. Dua hamu na sohot borungku. Dao-dao do angka borungku na sohot on dohot helangkon. Tung pe dao molo adong barita na las ni roha, bangga hian do au ama. On mandar hela on. So tung iboan hamu amang tu parjudian ate. Alana hubereng. Na burju do hela mani, na burju do i. So tung iboan hamu tu kode tuak ate amang. Nga idongani au minum di Siborongborong. Las do rohangku dung ro tu Siborongborong. Bah, rap minum ma jo hita nantulang, inna. Bah, olo tahe. Toho do parhuluan na dao. Mambuat roha ma tahe berengkon tu borungki, inna rohangku. Mansai las rohangku. I ma amang. Jadi diambai simatuamu. Songon on, gini ya, Amang Hela. Ini mandar hela. Oh, ini untuk dibawa apa? Ada pesta, terlebih keluarga Silaban. Ya. Nah, baik pun juga ke Simbolon di sini, parhobas atau punguan parna. Itu kegunaannya, ya, Amang da. Ya. Jadi, pasahat hami ma on. Tubu alaklak, tubu singkoru, tubu anak-anak, hamu tubu. Pir ma pongki, bahulbahul pansamotan. Sai pir ma tondi ni helangkon dohot borungkon, lujuluju nang pansamotan. Horas, horas, horas. Di jolona nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho. Horas, horas. Goar hamu ma muse, amangboru. Mauliate, raja nami.